Xyov lawv nyob lawv tom vaj tom tsev mas xyov lawv heev npaum li cas, lawv yuav coj nyuam npaum li cas, zoo li tus tsov los peb yeej tsis paub, tab sis thaum lawv tawm rooj mas lawv hais tej lo lus zoo zoo mloog, yuav ua rau yus tus txiv qaug rau yus leej tub. Es thaum rov qab los txog hauv tsev na, ua cas pom yus hais lus nyuam nyuam thiab hais lus uas npau npau taws thiab tsis muaj ib qho luag txais tos li no mas ua rau cov niag txiv cia li xu siab zuj zus tias, o, ua cas tawm sab nraud no ho pom lawv hais lus zoo kawg, rov qab los txog hauv ua cas yus tus tsuas yuav pom cem yus xwb tsis pom hnov txais tos yus li no mas qhov no yog nyob rau ntawm yus tus niam tsev, tseem ceeb faj os. Ces dhau hnub no yog nej hnov cov lus kuv hais li no, nej rov qab mus peb koj yog tus uas khaws cov lus no mas koj lub neej yog kaj siab lug. Peb yeej tseem tau pom tias tau zog cov txiv neej ua rau peb tu siab. Kuv muaj ib tug niam tsev hais rau kuv li no: Kwv txwj laug, kuv tus txiv tsev mas yog tus uas nyiam nyiam mus ua txhaum li mas yus twb npau taws tshaj tes xav hais tias tos nroo ib zaj es nws los txog yus tab tom yuav npaj zaj ntawd tawm tsam rau nws na has, nws los txog nws haj tseem npau rhaib npau kuv lawm thiab ces kuv cia li nyoog kiag swb xwb. Ces yog li no kuv pom tau hais tias nej cov niam tsev mas yog cov uas muaj tswv yim yuav nplig rau tus txiv. Pom tus txiv piv xam hais tias tus txiv kheev kheev muaj lub qhov muag mus saib rau lwm leej lwm tus, pom nws ntsia yam uas nyiam zoo nkauj, rov qab ntsia yus tus kheej saib puas txhua qhov twg lawm. Saib nws nyiam mloog cov lus uas lawv hais hab hab, siv koj lub qhov ncauj. Kuv xav tias peb cov poj niam tiam no peb siv tau nplig kawg, mus hais thiab ua kom nws thiaj li rov qab los. Ces yog li no thaum uas nws pom tau tias, o, mus txog tus hluas nkauj tod yeej tsis tshaj kuv tus niam tsev thiab as, kuv nrog nej, kuv noog nej hais lus thiab kuv tus niam tsev hais lus yeej tsis tshaj thiab no ces qhov no yog qhov uas nej muaj peev xwm deev tau nej tus txiv rov qab los no na. Niaj hnub nim no nej thaum nej tsis tau sib yuav no nej tham tej zaum nej yeej siv no puas yog? Ua ntej yus yuav ib tug ntxhais yuav tsum kho yus lub ntsej muag, vim li cas kho? Kho kom zoo nkauj luag thiaj li nyiam tau puas yog? Tej zaum peb cov txiv los yuav tsum ua li cas, yuav tsum hnav kom zoo thiab yuav tsum hais lus ua li cas thiaj haum hluas nkauj thiab no na. Tej ua tsis niam tau tab sis cov lus mam qab zib tshaj plaws os. Muaj tej los tej tus hluas nkauj tej ntaus tej tes mob zog tab sis nyiam yeej tsis ua li cas. Tab sis yog tias nej coj qhov no mus txog thaum nej ua txij ua nkawm es tus poj niam ntaus raug koj qhov twg sab thiab ua rau hnyav zog tias ib koj niam tsis ua li cas na, kuv ntseeg tias o, xyiv fab kawg tiag tiag no. Tab sis mus thaum uas yus tsis tau sib yuav mas tej ntawd no tsis txog txij twg ne, raug yus mob tsis txog txij twg tag, tab sis thaum uas ua txij ua nkawm lawm no nphav raug me me xwb mas mob tshaj plaws, tshom niag pog los sis niag yawg dab tsi tej no mas thaum no yuav muaj kev teeb meem tuaj no yog. Nco ntsoov txoj kev uas sib yuav no mas yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv nej lub neej uas nco ntsoov nej tsis ntshai kwv tij neej tsa, tus tseem yog kwv tij niam txiv kwv tij neej tsa dab laug yuav heev npaum li cas los nej yeej tsis ntshai. Tab sis Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yog tus pub nej sib yuav, yog nej tsis hwm no mas nej lub neej yuav tsis zoo. Es Vajtswv thiaj yuav ntshaw koob hmoov rau nej. Txuas ntxiv qhov plaub, ces kuv yuav hais txog qhov uas kev tswj hwm kwv tij neej tsa, yog kev sib hwm kwv tij neej tsa no mas yog ib qho uas thiab cov lus mloog no mas yuav tsum yog ib qho tseem ceeb heev. Cov lus mloog no mas kuv pom tau hais tias kev txij nkawm tus vauv lossis tus nyab no mas hnub no nej yuav muaj kev nyuaj siab nrog rau kev zoo siab thiab. Ntau zaug yuav ua rau nej xyiv fab zoo siab tag tag li, tab sis muaj ntau zaug yuav muaj kev nyuaj siab kua muag rau nej. Kuv xav hais rau koj tus uas ua ntxhais ua ntej li no hais tias txij hnub no koj mus ua nyab na yuav txawv li koj nyob hauv tsev, yuav txawv li koj nyob hauv tsev. Koj nyob hauv vaj hauv tsev li no mas koj niam koj txiv nws yuav cem koj, yuav ua rau koj quaj los kua muag tiam sis koj tsis cim ntsoov rau hauv nruab siab no na. Puas yog li ntawd peb cov ua niam tsev sawv daws? Tej zaum niam txiv cem yus mob npaum li cas yus zam tau rau lawv no na, tab sis hnub no yus mus ua nyab mus nrog niam pog txiv yawg lawv nyob lawm lawm no mas txoj kev ntawd yuav zoo ib yam li ntawd thiab os. Ntau zaug kuv tau pom